Maka Nabitta, siapa yang membaca satu kali di siang hari, namate iya to esso isa suruga. Dijamin itu. Iya ko nabaca cica ko wenni namate tu wenni, jamin isa suruga. Iya ko de tapala iyaro karena malampe ladde'i, iya banna pe tellu, akkatellu tabaca. Maka Nabitta, siapa yang membaca tiga kali, maka neraka akan menutup pintunya. Potong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Bahkan ada ulama yang merinci itu, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Narinci, iya ko engka tau mattoba esso Salasa, berarti lasa oli itu. Kena penyakit kulit. Kemudian iya ko esso Rabai, itu penyakit menular. Iya ko esso Sattui, itu musibah, bala. Kalau hari Minggu menolak rezekinya 40 hari. Laipodangi makkeda engka ta tau panrita palabai, nasa iya tu tau panrita salah to. De nengka najamai Nabitta. Iya tau makkero, Pak, napasalai tau maegae, nappa tau cedde'e, iyaro cedde'e pahang nasetuju. Pada lebbai narekko engka tau lao manontong paggolo, 10-i sibawa. Sisenna lennye'i sibawanna, asera, lai mallaporo ko polisie. Makkeda teddengngi sibawakku. Itena ko polisie makkeda siaga ko sibawa. Naseng aseraka. Kade, oh, tania sibammu teddeng, iko teddeng. Gitu. Tania sibammu teddeng, iko teddeng, pa iko milo cadiddi. Gitu. Iya namanya makkokkoe, alena salah, na alena pasalaki. Napasala gurutta almarhum Almaghfurlah Kiai Mali, napasala gurutta Sada, napasala gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Nah, iya gurutta ro maddatu bahkan massebbu kitta nabaca. De nengka napasalai mauli nasaba engka metto kaidana Imam Syafi'i makkada al-adatu muhakkamah. Iyatu tradisie, adae, narekko de to gaga bertentangan siba agamae, itu menjadi hukum. De namariga engka asa pesta panen, silakan. De nalarang tu nasaba magi al-adatu muhakkamah. Cuma iyami ko engka masalah ki lalenna, ilegga iyaro. Iyanatu nengka istilah islamisasi adat. Ipasellengngi adae. Ya biasa ko makkeda maccera bola, ganti syukuran. Maccera wettang, tolaiwi syukuran 7 bulanan. Ipasellengngi adae. Iyaro mabbaca doangnge, silakan. Doa kan dibolehkan. Engka anrena, Pak Ustaz, de namarigaga, Pak, de na iya manenna tau millau doangngi tarima doanna. Iya ko manrei, manessa mabbarakka, apa 40 essona, de nacappu ko wettanna. Dan setiap waktu didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Iyampai imangnge suro, Pak, passempajang. Pak, mega to tu tau sibuk imangnge, nasa iya nubanna molli tau de nassempajang nasuro lo mabbaca doang, alena temma doang. Ini penting sampaikan. Jadi, iya tu ko agamae, Pak, sitongenna sederhana. Jadi, ampai saya sering mengatakan mazhab saya itu mazhab mudah masuk surga. Pak, Nabitta makko, megi ibangunga bolo ki lalenna suruga. Engka tau ibangunga bolo ki lalenna suruga, aga? Qul huwallahu mi nabaca ka 10 ko ele. Itu hadis Nabi. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi dan istiqamah, maka banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Tapi iya ko tabaca qul huwallahu ka 10 na de tassempaja, de tu tatama, kabami bolata. Engka to tu tau ibangunga bola okko suruga, kega? Tau tujue, tapi de nappangewang nasaba ce masussa. Alena tuju, tapi de namelo nasa, "Pakko baniro," mangala, "Pakko baniro." Masuncaji sussami matu tu. Tau tuju tapi de nappangewang. Yopo midi sesa, naseng, namo salaka ko mewa mo. Sigilingeng. Iyanatu nengka hadisna Nabitta, podangi sahabat Ibnu Abbas dengan Abu Hurairah, meloko ga tama suruga masagena lalengnge mola tama. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Biasa lo pasae de napasa. Namo meloki lari, pole kenro-kenroki melo, de tappangala-ngala. De topa ta anteri. Langsung tama suruga. Maka disaba, iyanatu itaja ya Rasulullah. Ke Nabitta tellu mo mupigau. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Ko engka tau toli paujako, illau doangengngi salama. Wala ideceng tau mappeja lokko riko. Yopo idi ko masekke ite makkedaki de baranna cau siselle moje la yolo. Itu. Ini. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengnge aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Maraji-raji ga, Bu? Maraji di. Iya nampai 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle jama, iyampai de naantari tama suruga, Pak, laleng khusus memetto nola. Jarang tau makkotu. Yopomi di ko engka gaganna te manungga, nasaba balu kiru bawani naiya melli. Padahal itu diharamkan. Tidak boleh membeli barang orang yang terdesak. Tidak boleh. Nasaba engkau menyiksa orang itu dua kali. Mega apa tu tau nasa takkalai? Wah, itu. Apa iya tu bahasa takkalai, setangi monrinna. Mabbage nasi dosi te nasa takkalai, nalai dua. Mancaji anggota dewangngi nasa takkalamui makkatenni, makkasola to iya tu. Kepala desa nakkeda to takkalamui, bahaya to iya tu. Iya tu takkala bahaya ladde. Tapi lamoki mammaulu to? Lamoki mammaulu. Nah, aja lalo tadoboloi. Mammaulu asli, mammaulu-maulu, itu bahaya. Paya nengka gaga dobolo tuai, masalah-salah. Bola asli, bola-bola madenni. Eh? Negere. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Enggak. Tante asli, tante-tante, wai palessu iya tu. Om asli, om-om palessu to iya tu. Makanya loki mammaulu, aja talo mammaulu-maulu. Kegiasa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Itu nang kana lagi tello te ko Pak Desa. Maderri kaji ya mala saulu. Magi je ni lagai, niko je turangnge, iko pole melli, iko mato paccekki, alena to ballo-balloi, alena to jujungi lo masigi, alena to batto dokang, alena to mallagai. Mata ni kan rusu memang nako bolae. Caupi manre nappai bawa. Pa itu bawa lo masigi mele tau poleta bangsanaku. Makanya, tapi iyaro tomatoatta riolo, Pak, madodo sikolana, tapi matanre pahanna. Sehingga segala sesuatu itu ada maknanya. Makkeada topi batena mabbicara. Iyatu tomatoa riolo makkeada, iyanatu napagguru anakna, ko majjallo, ko aja napajjallo mupake indo limammu. Nasaba muhargai tu tauwe. Nabitta iyatu ko de nengka nagiling, napagiling ulunna lao monri makkoe. Giling lollo watakkale sebagai tanda mupakaraja tauwe. Iya makkunraiye ko manrei, aja natabbuka sumpanna, iyami ko napatamai anre natabbuka. Iya ko makkemai tutu itimue, iyami ri laleng kedo. Aja to siraka. Nena wedding, itu adab. Itu Nabitta matanre ladde-laddena. Napakessingi miki suana Ka'bae, natakko maccekke Nabitta nairiangi pakeanna, natallilling, tannia panna pita, agana pale bitina. Nabi lompat, luppa no, masiri Nabitta macella rupanna. Magai, nasaba masiri Nabitta pita bitina. Tapi mega umma'na makkokkoe massempajang pita bitina. Nasaba naseng iyaro pakeangnge narekko yawana kacing-kacingnge api neraka berdasarkan hadis. Padahal iya ku italusuri ero haddesae, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mappake naliweng acing-kacinna, maka mata kaki, maka itu adalah api neraka. Tappa mette sahabae makkeda, "Wae, engka ro Abu Bakkarengnge naliweng acing-kacinna pakeanna." Makkeda Nabitta, "Iya Abu Bakkar de nasombong." Nasaba ternyata Yahudie biasa, pede malampei taddenre pakeanna, pede matanrei kebangsawananna. Sehingga nala kebanggaan. Na iya ko engka gaga yala kebanggaan berarti sombong. Na iya ko tau sombong de natama suruga. Okkui naraka monro. Iyanatu ampe makkeda Nabitta, iya nengka tau mappakeang naliwa cikacinna, api naraka iyatu. Artinya, karena di waktu itu simbol tau bangsawangnge pakeanna taddenreng. Nah, iyanaro naprotes sahabat dengan nada yang lembut. Engka taro Abu Bakar, "Ya Rasulullah, naliwa to cikacinna." Make Nabitta, Abu Bakar de nasombong. Berarti tujuan hadis ini adalah kesombongan. Iyanatu nakkeda tau panritata, namu yase'na kaci-kacimmu ko sombong ko, ko iyaro mupake, naraka to iyatu. Pak, dua rupa tu pamakna, Pak, engka si di hadis sering saya sampaikan. Biasaki mappuasa Senin Kamis to? Biasaki? Meka tanaiki. Magi tappuasa so Sining? Aga passabareng ero so Sining na to mappuasa? Hah? Sunnah? Iya sunnah, tapi kenapa? Hah? Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa di hari Senin?" Aga nasa Nabitta, "Karena saya lahir pada hari Senin dan wahyu pertama turun di hari Senin." Esso ajajiangenna Nabitta esso Sining, jaji nappuasangngi esso Sininna. Pertanyaannya, esso aga tajaji? Esso aga tajaji? Esso Raba. Iya mappuasa Sinikki ga ko esso Raba tajaji? Di sinilah ada dua makna. Ulama itu tarik lurus. Aga naseng? Nanigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka iyatu te puasa sunnah kelahiran Nabi. Nanigi-nigi tau mappuasa esso jajiangenna, maka orang itu berpuasa mengikuti Nabi, berpuasa pada hari kelahiran. Nah. Aga barakka'na mappuasa esso jajiangeng tauwe? Kehami pasuruan aga naseng, siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya setiap pekan, maka orang itu tidak akan kena penyakit yang berbahaya. De nakennai lasa solangi watakkalena. Tapi mega tau de nissengngi esso jajiangenna, utamana tau matoatta. Nasaba guru sikolaemi malengi tanggala. Tunai passikola, idattari makkeda gurunna, "Tanggala siana jaji?" Nasai de wissengngi. Uleng siaga? Nasai uleng 7 ji, waseng uleng 6 ga. Aga naseng? Makkedani gurunna, "Oh, uleng 7." Itanggala 7, uleng 7. Nah. Iya nengka tanggal lahir. Ndak usah, ndak usah. Iya nengka tanggal lahir, tanggal 3 bulan 3, tanggal 4 bulan 4, tanggal 12 bulan 12. Kemungkinan besar itu ibu guru malengi tanggal lahir. Gitu. Nah, itu. Jadi penting untuk hari Kamis karena di situ pahala disetor. Jadi itu ko Kamis si onrong setor pahala. Doa diantar. Pahala ibadah diantar. Hari Kamis, yantara. Malaikat itu mengantar. Iyanatu ampai engka gurutta makkeda ko millau doa ko aja na berubah-berubah. Apa ciceng itu siminggu ilaporo. Millau ko, ko Siningngi sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto, depa nilaporo. Kamisi matu ilaporo, makkedani gurutta, "Namo tu malaika mapeddi ulu to, kada aga ji nillau tau iya." Sehingga ada istilah istiqamah dalam doa, kecuali keselamatan hari kemudian, keselamatan dunia, silahkan minta setiap waktu. Tapi untuk rezeki naseng gurutta, maka mintalah, ada ulama pakai itu, mintalah istiqamah. Pada ko engka anakta to, motoki, "Mak, belikan ka sepeda." Sisenna mabbenni siwenni, "Mak, belikan ka baju." Sisenna mabbenni siwenni, "Mak, belikan ka motor-motor." Sisenna mabbenni si, "Mak, belikan ka mobil-mobil." De tu gaga telliang. Makkeda, "Wenni melo melli sepeda, kasi melo melli motoro." Tapi ya ko engka anak-anak pas moto esso Sining, "Mak, belikan ka sepeda." Melo matinro, "Mak, belikan ka sepeda." Mesiki lao kantoroe, "Mak, ingat belikan ka sepeda." Engka kiriau pole kantoroe, "Ada miga sepedaku, Mama?" Tellungesso mi tuli makkeda nanae, "Mak, belikan ka sepeda." Iya ko engka mo dita, majata seddi ko de telliangengngi. Saba magai, dia betul-betul membutuhkan karena permintaannya. Makko matitu atena, itulah kalimat, "Saya malu kepada hambaku walaupun Allah tidak malu. Saya malu kepada malaikatku ketika hambaku memohon dan saya tidak kabulkan." Di situlah makna, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an." Ada terakhir, iza da'an. Narekko engka mui, makanya ko millau doangngi aja tarubai, iyalena ro tillau. Bahkan ada nabi itu, Nabi Musa, berdoa selama 30 hari, 1 bulan. Tidak mengganti doanya. Napappisaui, ditegur oleh Allah, tambah 10 hari. Makanya 40 hari. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, paggennai 40 essona ko ibadah istiqamah. Ko engka gaga millau 40 essona aja murubai. Nopo idi maderri berubah-ubah. Itete massapeda, "Wih, po macinna to ka kasi melli sapeda." Sedangkan te mammotoro baru, "Kanja pa motorona yanu ka to kasi motoroku makkoro." Tau mapeddi ulu iyatu. Nah, ini. Walaupun sebenarnya tidak ada larangan, cuma engkami tau panrita makkeda masuk dalam kaidah adab dalam berdoa. Sikanja-kanjana. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, degaga tau napancaji Puang Allah Ta'ala yang memiliki mukjizat yang luar biasa. Magai, nomoro siddi, api di benua Paris itu padam. Pedde api onronna Majusi massompa. Air sungai yang ditempati onronna te massoro-soro, metti waena. Berhala itu jatuh. Terbalik, buang, padahal Rasul lahir. Kemudian pintu langit tertutup. Nasabari jingnge de nulle menre minnau informasi. Liyastarikuna sama, hanya untuk naik mencuri informasi. Iyatu napake sanroe. Itu tidak bisa dia naik. Magai? Karena pintu langit tertutup. Barakka'na Nabitta itu. Bahkan ada dalam kitab menjelaskan bahwa Rasul lahir itu di pojok Ka'bah ada suara terdengar. Sudu'na Ka'bah e engka sadda massu, tapi degaga tau bacai. Dan orang dengarkan itu. Iyanatu nakkeda tau panrita e, engka tu ayat sijajiangeng Nabitta. Kega iyaro? Yang pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Di pojok kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik." Makkedai gurutta Kiai Khalil Bangkalan dalam risalahnya, nanigi-nigi tau mappatettong atau pindah rumah baru, nabacai okko sudu'na bolana iya eppae, namo natunu api tauwe iyatu bolae de to nanre api. Nasaba iyatu passabareng napedde api okko benua Paris karena suara itu yang keluar di pojok Ka'bah. Inaro nakkeda tau panritae, iyanatu ibaca ko tollette bola baru. Cuma idi biasa bangngi to. Bagga te koe. Bang pasulapa napelloko tangana. Azan itu adalah salah satu cara untuk menyembunyikan ayat itu. Apa iya ko to bang nappa ibaca iyaro atau ibaca iyaro nappa ki bang, de nakkutana te kadaga mubaca, apa nangkalingami bang. De namelo mappaggurungngi palette paddissengenna. Nah. Kemudian magi na to bang, iyatu bolae, Pak, ko purani iya makkoro, namo tellungesso mi de nonroi, nonroi jing. Makanya kita azan supaya jin itu keluar. Yang ketiga, mana anak ko bangi tauwe, makkeda iyatu bolae, nasaba lima eppa sulapa tambah tengngana, akka lima tu te bassia sosiwenni, subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Punnana bola ipodang, tapi mega tau iyami ko lette bola baru nabang, iya ko nonri bolana dena nangka nabang. Nah, ini jadi masalah. Itu maknanya. Makanya makkeda kaonna, iyatu tomatoatta riolo sangat beradab. Namo batena mabbicara ko engka gaga natte, de tu nakkeda bid'ah. Aga pe naseng? Pemmali. Biasaki mangkalinga istilah pemmali. Magi nakkeda pemmali? Pemmali itu memiliki tiga unsur. Yang pertama bisa menjadi, bisa haram. Yang kedua bisa makruh. Yang ketiga bisa mendatangkan kemudaratan. Biasa tangkalinga, pemmali tauwe sanre okko daung pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali. Itu hadis. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menulis dalam kitabnya, baru mengutip hadis Nabi, delapan perbuatan yang menolak rezeki selama 40 hari. Iya nengka tau pigau iya ruae pangkaukangnge, 40 essona dalle'na tertahan. Kega, nomor sidi bersandar di daun pintu. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Yang ketiga, mattangangngi ipake wajujue niallullukeng. Engka cangkiri, daster yale lullukeng. Itu menolak rezeki 40 hari. Iyanatu nakkeda pemmali, memotong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Bahkan ada ulama yang merinci itu, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Narinci, ya ko engka tau mattobba esso Salasa, berarti lasa oli iyatu. Kena penyakit kulit. Kemudian iya ko esso Rabai, itu penyakit menular. Iya ko esso Sattui, itu musibah, bala. Kalau hari Minggu menolak rezekinya 40 hari. Jadi, yang paling bagus memotong kuku itu Senin, Kamis, dengan Jumat. Yang paling afdal hari Jumat. Nappa iya ko mattobaki, pammula pulukku ye, pajjello, datu lima, macciccingnge anak lima, nappa rewe lokku indo lima. Kanan, makkoto ye. Abioe. Kalau kaki, mulai dari kanan langsung ke kiri. Itu. Magai, supaya de nakennaki pano. Termasuk itu bella-bellangi oli de nakennaki. Itu penjelasannya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Kemudian, aja tattobba narekko de tajjenne. Ajjenneki jolo nappa mattobba. Adabnya, magai, supaya jin kuku itu lepas. Nappa ileggal kadungkue. Itulah ampai ko de nattobba, de najjenne te nattobba, jin kuku itu akan tinggal di rumah. Ko ki boleh mattobba. Apalagi kalau di kamar. Iyanatu namaderri maka pella bola yonroi de nrulle monroi nasaba panas. Mapella kamara e magai itu jin kuku. Aja mupabbenni sessa'mu saliweng. Yako pura mabbenni sessa'i saliweng, sessa'i jolo nappa mupake. Itu ada penjelasannya. Pakaian cucian yang bermalam di luar rumah, itu jin pembawa penyakit itu sudah bermalam di dalamnya, sehingga orang itu mudah terserang penyakit menular. Engka maneng tu istilah pemmali sebenarnya itu karena mendatangkan mudarat. Engka aga-aga tania haram, tania makruh, cuma engkami dampakna maja lokko alewe. Sehingga makkedai pemmali. Yopo na monri bid'ah, haram, musyrik. Nah, tersinggung tauwe. Yopo ko makkedai pemmali, dena tersinggung tauwe. Itu bahasa halus. Bahkan biasa tangkalingang ke istilah cappur abadi. Ha, ada itu di dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Maka di Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, setiap hari Rabu terakhir di bulan Safar, maka dia Jawa Rabu Wakasan. Iyanatu nakkeda aja muappigau jama-jamang mappabbotting okoro, magai onroanna no abalae 320 sebbu. Itu ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitabnya Kanzun Najah was Surur. Engka itu cuma idi kesalahatta sininna cappu arabae maja maneng. Padahal hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Engka tu aga-aga, Pak, Bu. Makanya sebenarnya ilmu itu sangat luas. Ada ilmu hikmah, ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada tafsir, ada. Jaji ko moliki paccarama, aja mo tappa talari made. Kada ide nala, de, kalinga moi. Mungkin ola ri lokki tasawuf iye, ola ri lokki fikih iye. Karena kajian Islam itu kan tellu, kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Ya ko kajian Islam berarti hukum-hukum. Ulamanya disebut fuqaha, mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Ya ko kajian iman itu tauhid. Ulamanya dipanggil murabbi, mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni dan Syiah. Kemudian naik lagi kajian ihsan, ulamanya dipanggil mursyid, mazhabnya tarekat. Seperti Khalwatiyah, Saktari, Saksili, Haqqani, di situ. Ulamanya dipanggil mursyid, kajiannya adab. Tadi ini kajian tauhid, kalau kajian iman. Teologi namanya ilmunya. Ya kokku yawe kajian Islam berarti fikih. Ulamanya dipanggil fuqaha. Pasti berbeda pendapat tauwe. Iyanatu engka mammasker massempajang, engka to de nammasker, engka to pake jarak, engka to de napake jarak. Itu kajian fikih. Engka manu' tanaleng poto, laigere nappa yanre, salama' kedo mopi. Imanta Syafi'i makkeda ko engka gaga naleng poto nakena musibah, nateppagi aga-aga, natakko bergerak, masih bergerak menuju kematiannya, itu haram untuk disembelih. Ya ko engka manu' naleng poto, nakkedo-kedo mopa nappa igere, itu hak tetap bangkai menurut Imanta Syafi'i. Magai? Apa makkeda Imanta Syafi'i, namo de mugere i mate to, makalasi manu'. Ento? Musabotase mi manu'e. Apa ya ko muita-ita ya tu mate ni. Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, tidak masalah. Cuma cacat, tapi reppa ulunna. Lupa-lupa ni maka de to pada mate. Ah, disembelih. Ah, itu jadi masalah. Syafi'i mengatakan tetap bangkai, walaupun kau sembelih. Nah, Imam Malik napalaba, makkeda salama masih bergerak, napagerei, engka mo darah miti okko bekas sembelihannya, berarti itu halal. Karena syarat binatang disembelih itu ada dua, masih hidup dan ada bekas sembelihan, pengaruh dari sembelihan. Imam Malik boleh. Imanta Syafi'i tidak boleh. Kega meta pake? Ya ko anak manu, Imanta Syafi'i. Ya ko manu loppo, Imam Malik. Mancaji masalah kalau lari ke ayam potong. Tauwe ko pasae ko maggere ayam potongi, maderri napasitenra ko darongnge. Pasilonjo-lonjo. Imam Malik itu ndak boleh. Kenapa? Nasaba ya ko sitenra ina mate kan yang terakhir dihitung. Maka itu bangkai. Imanta Syafi'i tidak, selama tidak disengaja. Jadi, ya ko pura gere kan yang pertama dihitung. Coba gere, bedana, Pak. Itu hukum fikih. Bahkan kalau masalah, Pak, saya baca di kitab kontemporer kemarin ini, aga hukumna sumbanganna pabotoe. Paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, passobis, patalipo-talipo massumbang, wedding moga yala. Ya ko hukum masailul arba ndak boleh. Ya nengka panitia tarima manessa diharang, nissengi diharang, iyanatu panitia matu laipeppe. Akkappa topa nakenna palu-palu. Sikongkolo okko anu masalae, natarimai anu majae, nacarepai onrong mapaccinge, de nabbarakkai ibadana te gara-gara alena. Itu empat yang kena. Ya nengka panitia tarima di masalah, berarti itu panitia matu tatajang-tajang ele te ganrusu. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi itu beda. Aga nasa Syekh Yusuf Qaradawi, ya nengka paboto massumbang alai. Ambil. Madosa ko ko de mualai. Kenapa? Karena dia tinjau ke sosialnya. Ya ko nassumbangengi dina pasti dena nabotoreng. Apa iyana de mualai napake boto, napake massabu-sabu, nappa ni pede mega dosana gara-gara iko. Ambil. Alai tapi aja mupasigarui di mapaccingnge. Akkibuarengngi kota. Oki sumbanganna pabotoe. Di mana dipake? Ya ko mabbangung WC ki, pake okoro. Mabbangung manara ki, pake di situ. Mabbangung palla ki, okoro tapake. Jangan masukkan ke dalam tempat sholat. Itu. Jadi, kemana tuh, Pak Bu? Itu fikih, pasti berbeda. Cuma mega tau, Pak, masalah, de napahangi. Adat budaya, tradisi dianggap hukum, Pak. Istilahnya dianggap sunnah. Wah, itu jadi masalah. Kega, songko. Kebanyakan ka tau ko de nasongko massempajang, naseng de nasukku. Padahal iya songko e tania pakai sempajang. Sekali lagi, songko ini bukan pakaian sholat. Ipakemi massempajang. Tapahang ya? Makanya songko itu diperkenalkan Soekarno, makkedani te songko nasional. Makanya wettunna Soekarno Soeharto manci presiden, ya ko engka tau melo ilanti manci menteri, pasti massongko bolong. Hindu, Konghucu, Buddha, tettai passongko bolong. Karena memang songko tradisi di Indonesia, songko nasional. Tama meni pesantrengnge nasellei asenna tauwe, ulama ganti namanya menjadi kofiah. Iya gunana songkoe, tapi engka, magai, engka pendapatna Imam Syafi'i, tellu lampami ulua no ko linroe ko to suju, nalapi linroe, makerroi sujue. Jadi pakeangi songko supaya iyaro uluae de nano. Ah, Makitu gunana. Jadi, iya idi tau gondolo e, namo de tassongko. Engkapo tu tau naseng engka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddesana mi pabbalu songko, iya tu tania haddesana Nabitta. Tapi kalau kita mau tarik ke tradisi, ini bisa menjadi hukum. Ini harus ditahu. Pak, iya, tapi makkunraie beda. Iya tosi makkunraie, silampami ulu napita, batal sempajanna. Iya ko bulu-bulunna de, apa yasengnge rambut ini yang di atas. Iya ko kuie bulu-bulu mi. Nah, makanya Imam Syafi'i saya lihat dalam fikihnya, talkumna makkunrai itu rapat di sini, kemudian masuk ke depan dagu. Dena ku yawana sadange monro, kui monro. Itu salisapa'na makkunrai okkui. Okkui nappangalai yolona sadanna, de nokkoi. Karena ini termasuk aurat bagi wanita, karena ini bukan wajhun. Yo poroanewe, namo pita kalepa'na de to namarigaga. Apa auratna roane antara pusar dengan lutut. Jadi makkunrai itu bahaya, apalagi ku iya tu salisapa makai soling karendana ko ulunna. Nappa de napake dalaman, menre uluanna coka-coka pada antenae makkoe. Ah, jadi masalah. Tapi de to gaga ko to. Yang paling sering kita langgar pendapatnya Imam Syafi'i, narekko suju i tauwe de nawedding sujuki salisapae. Karena benda yang melekat pada diri kita, de nawedding sujuki. Nah, itu. Mega kato nasoro limanna layolo nappa suju ke sena salisapana. Itu ndak boleh kalau Syafi'i. Jadi kita jangan aja tasujuki sena salisapata. Oh, yolona salisapa itu harus sujud. Nah, itu. Pada miyaro nak masker, ya ku Imam Syafi'i, magessa linroe, magessa inga, ya ku Imam Malik, yang penting engka magessa. Makanya engka tu di mazhab Syafi'i dia mengatakan lebih afdal ko to sujud igettengi cedde no masker e, purapi matu sujud nappa igetteng pe menre. Nasaba sujud e mi rekeng, de no ko tettonge. Nah, makkiro. Tapi ya ku iya kan kena palaba itu aja na tappangewa. Pak, ya itu mappengewangi de ga purana. Iyanatu ampai ulama kita di situ sangat longgar. Iyatu ampai ko magguruki fikih na fikih mazhab, manyameng pappineddingnge. Apa iyatu fikih tellung rupa, engka fikih mazhab, engka to fikih anti mazhab. Iyako anti mazhab, alena imba nasa cocok, iya liangnge salah maneng. Kemudian engka to fikih tradisi. Engka to ita makkokkoe mubbae. Dan makanya gurutta kemarin sempat membagi itu. Jadi parelluki matika. Ko loki mabbere jama makko itu syukuruna. Iyatu ampai Pak jarak itu bisa lepas, yang penting de naliweng yang pahasta. Ya wito ko ki Fiqhul Islam wa Adillatuh karangannya Bapak Profesor Doktor Abbas Suhail, yang penting tidak lewat empat hasta. Yasengnge empat hasta patassiku. Berarti 2 meter. Jadi jarak jamaah masih dihukumi berjamaah ketika tidak lebih dari 2 meter. Apalagi ko ciddi mi tehele, Pak, kan nami pulona. Nah, itu. Cuma engka mi masalah. Najagai jarakna ko masigi e, nappai saliweng silappoi. Itu juga jadi masalah biasanya. Nah. Tapi upasangi, kita tidak masalah. Saya tidak mau permasalahkan hukum-hukum, makkeda engka pada, ndak usah permasalahkan itu. Pakanjaki sempajatta. Cuma engka mi tau, Pak, makkeda, iya ko jaga jarak makkoro, de nessa bere jamaah. Itu yang masalah. Nasaba magai. Adab dimasukkan hukum sah. Makanya makkedami tu Nabitta, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf adalah keutamaan, bukan menjadi hukum sah atau tidak. Cuma iya mitu de direke te mabbere jama ko tettong cadidi ne monri. Biasa ki runtu tau pennui sape, engka tau ciddi monri. Itu tidak dihitung. Makanya harus gennai dua. Carana, takarawai salengkana atau kasih isyarat. Ya ko de na melo soro, takarawai salengkana. Nasoro lo monri. Gennakengngi dua. Atau ko tite masagena, palayoloi ajeta ciddi layolo, nabukkarengngi te onronna to okkoro monro massempajang. Pa itu ko cadidi tani monri, de itu nirekengngi mabbere jama. Massempajang cadidi biasa ko tengana tau egae. Ini penting. Adapun makkeda massambu pole kiri, pole kanang atau tengah, idi meni bawang. Cuma engka haddese bahwa malaikat itu menyukai yang di bagian kanan. Makanya kita ko mabbere jamai, engka tau poji okko sebelah kananna imangnge. Nasaba inilah yang didoakan oleh para malaikat khusus yang sebelah kanan. Tapi de nacocok ipake ro hukum ko ko masigi tongeng. Nasaba magi okko manakkamai tella de nagame massempajang ko. Makanya engka biasa, saya lihat itu hasil Bahtsul Masail di Jawa Timur kemarin, engka bahas iyaro. Sampai-sampai dia mengatakan, "Maga iyaro imangnge ko kui sunna itaro." Itu. Kan engka makkeda saf yang paling, yang utama adalah saf depan. Imaga masigi kui palampiri bani lao banreng, cedde na lao monri. Nasaba saf paling depan to, iyanatu ampe tabbagi dua. Engka makkeda yasengnge saf pertama, orang yang pertama datang ke masjid. Tania to yoloe. Nah, pae ko jumai, pada ko massidakkai pada rajanna unta. Pekkoni ko tau terlambat engka, tappa langsung la yolo koro. Nalolongeng ga iyaro, nasilalona engka. Nah, sehingga ada mengatakan tidak, yang dimaksud saf pertama di situ adalah orang yang datang di awal waktu. Tette 10 mopi engka okko masigi, iyanatu tau matanre appalanna. Namui monri mi tudang. Kemudian yolo. Itu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nolo mutudang riolo, manessani mulolongeng. Itu. Nah, iyanatu makanya gurutta itu karena dia sudah meramu fikih, oh, makkuye fikih sebenarnya begitu. Makkiro, iya ko tasawuf tu bosi salah. Apa iya tasawuf e mabbicara adat, iya fikih mabbicara hukum. Bicara hukum, Pak. Iya pattasawuf e tu leng, iya nakkeda iya napura mupake jenne, mumabbelle aja mupake massempajang. Macarepa ni itu. Itu tasawuf. De nawedding leppang ko WC na masigi etteme. Kalau dalam fikih Syafi'i itu mengatakan makruh, dalam tasawuf tidak boleh. Masa leppang ko macarepa-repa ko tu. Itu berbeda. Nah, iyanatu ampai ko pattasawufu, iya ko tolleppa manre ko warungnge, wajai jolo nappaki manre. Apa iya ko yanre jolo nappai waja, pada ko loki malai buah pona te, pura pianre nappa lai illau. Jadi bayar dulu baru makan. Jadi, itu beda, Pak. Iyanatu nengka bicara biasa tangkalinga makkeda ko de mupahangi sana sempajangi makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong. Oh, bicara pattasawufu iya tu, tapi engka balinna itu bicara, Pak. Iya nengka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong, podangi makkeda taniaga pe pallolongeng kong kena bellang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, nengka tau mabbicara makko tu makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong ko de wisseng sana sempajangnge. Rata-rata tau mabbicara makko itu tau de nassempajang. Sappami poli, nappa makkeda gurutta tosi Kali Sidenreng, iya ko iya jamai. Naissammu Puangnge kemampuanmu. Iya ko mujamai, berarti mupigau'ni parentana Puangnge. Imonripi tu sukku e, degaga tau sukku sempajanna, Pak. Ko engka tau makkeda makanja bacana, iya anu, iya bacana makanja, tapi paringerranna masalah. Engka tau si makanja paringerranna, bacana de na makanja. Makanja baca, makanja paringerrangnge, gerakanna de na sukku. Engka tau, Allahu Akbar. Napakanjaki sisenna lalo pabbalu basso e, ting, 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 ting. Naseng masse iyaro. De nulle sukku e. Jadi ko malaki imang na makanja saddanna, belum tentu makanja paringerranna. Makanja lagona, wah, maddandu-dandu, aqimis sholata, wah, deh. Tapi paringerranna belum tentu. Iyanatu ulama kita itu sangat arif dalam memahami itu. Ya, ya. Engka tau, Pak, de na makanja batena mabbaca, tapi makanja paringerranna. Itu, tegere. Tapi makanja ha ko engka makanja bacana, makanja to paringerranna, makanja to gerakanna, tapi jarang. Engka si tau makanja bacana, sia si mancaji imang. Soro-soro de na melo. Iya ko kepala desa de pa napaja na mega mettolai. Iya ku imang maka rejji, soro-soro de na melo. Aga rejji jamanna, Pak. Namo lao galungnge totong komporo nengka manu megere isuro torrewa. Apa mulai tau jaji gangka tau mate napagguru maneng, apa itu baca tallaki napagguru tau matewe. Iya dosengnge ko Juppandang tau tuo napagguru, 4 juta gajinna siulang. Iya Pu Imang tau mate nabici. Siaga gajinna? Lipa. Owe. Marajing memang. Mega to tu tau make ke protesna, naseng ke siatima wadduha e. Naseng ki, iya, iya, lena mede, lena mede, watti itu matu nabaca. Engka memang to tu tau, engka ongkona, Pak. Iya ko iya ongkota na tabaca. Apa engka sahaba'na Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu nabaca. Mapeddi ulu jamaahna. Maneng ka mana je tau tuli Qul Huwallahu. Natanai naseng maja de nitola-tolai naseng. Mako iya tau puji. Iya ko mucecce ja mau maccio. Naseng iya ko de mukabarata ko lo mulabro ko Nabitta, Pak, Nabitta mi suro ka mancaji imang. De upaja ku iko memme matteanga. Nabitta pa makkada, iya ko mucecce iyaro. Laoni laporo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, kero sahabat pura elaka 5 taunni kasi marimang, alhamdulillah. Tapi engka mi kekuranganna kasi tuli Qul Huwallahu mi nabaca." Mangingi-mangi mangkalingai. Makkeda Nabitta, "Makkuaga?" Naseng, "Makkua," naseng, "Lirengnga." Yolini. Tanai we tuli Qul Huwallahu jaga re mubaca. Nangakui, "Memang ya Rasulullah." Ke Nabitta maga memang naseng, "Iya paje sedding na khusyuk na manyameng sempajakku ko pura baca Qul Huwallahu." Makkeda Nabitta, "Onro pappojimmu lokko nasaba pappojimmu lokko Qul Huwallahu sibawa ko iyatu matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderri ni ana baca kapitu nappa roko. Jadi aja na taparotesi mange kongka-ongkona kada kasi tima waduhai. Aja na pesangi apa iya kongkona te nabaca madena na silada pattujui daripada malaya matanrewe na de napala de pattujui. Akkeda bani makmungnge. Ya. Makanya di imangnge ko de tulle palabai bacana de namelo na roko bawanni. Memang begitu kaidahnya, atau ganti dengan surah yang lain. Ya ko malampe-lampe lah, roko bawanni. Karena sudah membaca, de namangki palettu tu siddi surah de. Aga na tu ko Al-Baqarah meta baca nappa ipalettu, hai. Cappu jamaata. Na iya ko sempajang bere jama, nasuroki Nabitta ko to mancaji mai paponco-poncoki baca de nakkeda palessiwi. Makana ipaponco-poncoki. Pitu nasengnge ra'e maponco 30, 60 ayat. Yopi diasengnge maponco inna a'taina. Engka laloi mapacci cami manyawa na Fatihah lettu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ibadah itu memang. Ya, makanya itu Nabitta luar biasa, Pak. Ada masalah mudah selesai. Magai? Karena memang diberikan rahmat oleh Allah. Kemudian, magi nengka akkuai bawa lo je masigi, magi nengka batalloka. Nih, magi natello. Makkadaka onar to matoa riolo madodo sikolana matanre pahanna. Sehingga setiap segala sesuatu ada maknanya. Yopo na monri matanre sikolana madodo pahanna. Sehingga sininna gagai protes mana tapi de gara jama. Bangi tena kada asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Iyanatu dodongi panitia makkokkoe. Iya ko engka gaga jama, ega pa protesna. Mana koro? Magi na koro, majanunna. Itu jadi masalah, Pak, Bu. Makanya upasengi, magi na koro, itu falsafah, tafaul, sennuangeng. Sennuangeng. Magi na batalloka, batangutti, nasaba engka maknana, tetto batako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmapasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Begitu. De tu ga batalloka majeko, biasaki runtu batalloka majeko. Ha? Tangutti de gaga to? Nalebbirengngi poloe naiya majeko e, nasuroki malempu, jujur. Kepala desa malempu makanja, anggota dewan malempu makanja, pengusaha malempu makanja. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko makka pangurusu masigi, aja mu musappai matanre sikolana, sappa bammui malempu e. Tenna malempu mo tu, insyaallah. Jaji masigi. Iyami ko matanre sikolana, matanre to akkalenna. Apa itu lempu e tellu, engka lempu bali basa, engka lempu kandao, engka lempu becci. Sangi lempu becci, le yassigettengi pi na malempu, to mappangewappa nappa melo malempu. Yako to mammakko na kalasiangi. Tapi engka metto tau makko tu, Pak, nappa itiro te. Cara mana gurutta mali itu? Masih ada rekamannya sekarang. Ya nengka tau marenni sala-sala, makalasi-lasi tu. Ya nengka tau mabbuttu, mabbukku inge'na, kalasi-lasi to iya tu. Nengka tau maraja ulunna, nabulla matanna, macecce tu. Nengka tau mappalisu anninna cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, pa nala mopa tu pemeng matu. Nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Engka maneng. Pi aja no bahas maneng itu. Itu engka meto kitta'na. Engka meto kitta'na, Pak. Itu ada kitab khusus itu. Jadi, itu ampai, makkeda gurutta, "Ih, tau marenni sala-sala memang, nakalasiakko." Makkeda ko meko lo dangkang na tau marenni sala-sala, musibawang aja lalo. Yasengnge marenni sala-sala, marenni ko irita jokka, tapi ko to situdang maka raja taunna, ya tiasa tau makarenni sala-sala. Tau make tu maega kala-kalasinna. Pura manengi nareke nappa jokka. Asa iya anu makkuyo nappa wedding lawala dina. Iya ko iya makko atu akkalenna. Iya ko sibawangi lo sompa na cappuriki. Engka maneng, engka maneng tu. Iyanatu ampai makkeda pekko je pe, Puang Allah Ta'ala pancaji te seperti itu sudah ada kecenderungan. Maka di situlah pentingnya iman. Iya ko makanjai teppe'e, maka itu bisa disetir. Tapi yang massu teppe'e, maka solang. Iyanatu biasa nengka tau makkutana, aga wedding ujama Pak Kiai madeceng, kare gurutta konite tau marenni sala-sala naseng aja mudangkang. Pak mage naseng lari maneng, punggawana kondangkangi. Pak matanre kala-kalasinna. Makkitu. Namo tu asengnge engka maneng to narampe gurutta. Iwati, Fatmawati, Sukmawati, pannennaka maneng iyatu. Nakkeda gurutta nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na mupulakkai, mupubainai. Sabara'ki noko gangka mate. Gurutta. Itu. De to kaya sewati okko e. Begitulah. Itu ampai, Pak, tau riolo luar biasa ilmunya, luar biasa itu. Saya kadang itu mengatakan memang gurutta kajiannya mendalam. Dan itu ilmu hikmah, orang yang diberikan kasyaf, tembus pandangannya. Naitami tauwe nengka memang to. Nabi, makanya Nabi kan begitu. Itu kan kelebihannya Rasulullah. Aga, engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makanja, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Di awal waktu. Magi nasaba nissa Nabitta makkeda mepi assara nassempajang loro iya tauwe. Iya. Engka si makkutana, "Ayo, ayo, malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbaktilah kepada kedua orang tua." Nissa pa makkeda iya tauwe de najampangi tomatoanna. Engka si pole, "Ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki adabmu kepada istrimu." Napa nissa makkeda iya tauwe majala ada ku bainena. Jadi makanya Nabi itu memberi solusi langsung. Jadi iya tu idi, Pak, itu jawaban. Aga kaminang marejji tapi gau. Pak, engka tau, Pak, rajin lo mabbere jama, de na marejji, tapi ko massumba maka sekke. Makkoro. Engka tau maka gala massidekka, tapi de nengka nalo mabbere jama. Iya nengka gaga tappalena, tapi de nengka runtuk ko masigi. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi maka kuttu massempajang sunna. Nah, itu maddupa-dupa. De tu gaga tau sukku tongeng tu, Pak, iya tu ampai batallo kaya makan. Aga manana? Ita kira batallo kai. Ya kui lelle itu pada-pada mui. Semakin dikupas, semakin bersih. Artinya, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, pappada-pada maneng. Aja nalea mupole mupogau. Iya ko kiyolota makkeda iye, iya ko mabeli makkeda biye. Masih ditai bembe. Nah, itu. Kemudian, lokae tu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Iya naitebbang, pasti lolo colli'na. Sipolosso mi okko tu kadi menre daunna. Magai, de namelo mate narekko de napura papole assele. Tapi iya napura mabbua tetebbangi, de namenre colli'na. Aga manana? Aja mulemba ri tanae siwali narekko de gaga boko temmawari mupassadia untuk mulai kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Itu falsafah. Ka iya miro napangerring-ngerrang atau panrite, makkeda ko mite batalokae malempuko, pappada-pada bicaramu, pangkaukemmu. Iyanatu, magi natello igattu maneng tania bandike. Magi natello, iyatu tello i simbol manusia. Sebab itu tello i dega makanja libunna, iyatu tauwe, Pak, dega sukku, gimpe maneng. No? Makkitu. Tello e tellu isa, na engka ulaunna, engka salakanna, putihnya, ada kulitnya. Tauwe makoto, engka watakkale, engka bicara, engka pangkaukeng. Iya ko lari lokke kame makkedai syariat, hakikat, ma'rifat. Iya mato tu sitongenna, Pak. Pada-pada iya tu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja ilaleng, makanja itu tapi marewa-rewa cedde. Tapi engka to tu tello maka kanja olina, tapi sigaru launna siba calakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makko tu rapa songkona maloi bidana, tapi sisalamana bali bolana, tau amporo asenna iya. Makkuami tu. Magi na sokko? Iya tu sokko dari kata sukku, siama. De nami massara-sara. Kamu tu sokko massara, tabberra sokko kaddo. Mau tau e makko to, tu tuliang ko tu melo lo macculi cadiddi. Suroki siama. Magi na lisu, lisu e sulapa lima, sulapa enneng, rukun Islam dengan rukun iman. Itu simbol. Makitu, engka maneng maknana, jaji okko ro mala guruangeng. Yo pona monri maega ni nagattu, gattu ni di 5.000. Tapi tidak masalah, itu kan hanya sebagai simbol. Istilahnya onrong magguru, itu ampai ko menre bola baru itu, na babba ni posi bolana, kemma pute, magai ngerangi monri itu bolamu mate. Makkuami tu, Pak Bu. Kemudian, makkedaka na barasanji, abarasanji laloi. Magai, pada saat orang mahallul qiyam, ya ko tettongi te. Habib Muhammad radhiyallahu Attas mengatakan, siapa yang membaca mahallul qiyam ketika dia berbarasanji, maka Rasulullah itu hadir. Rasulullah itu hadir. Maka mana engka hadir? Saya pernah tanyakan itu sama gurutta. Dega jepe na mate Nabitta? Aga nasa gurutta, pappisau iya tu, Nak. Ruh itu bermakna hidup. Justru Nabi itu ruhnya bisa ke mana-mana. Engka hadir itu. Makanya suroki makkedde. Engka itu Syekh Al-Maliki itu yang ulama dari salah satu ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Engka kisah, engka tau, Pak, yang dibaca barasanji makkedde ni. Nappai mappamula barasanji baca makkedde ni. Na, tapi tau matoa, matoa-matoa ladde kasi makkedde, tenre-tenre tu, na de na metudang. Kemudian Syekh Al-Maliki dia datang kepadanya, tanya, "Hei, magi je ro iko, na depa na mahallul qiyam te makkedde, no mappamula baca barasanji makkedde?" Nasa makkuye. Biasa wettunna ro maloloka, iya kui baca barasanji na mahallul qiyam saya tidak berdiri. De wakkedde. Tudangnga, wattung kami metto tudang, de umi makkedde magai. Nasaba wanggai salah. Iya rompai tudangnga. Tapi suatu malam saya bermimpi ketemu Rasulullah. Engkai Nabitta pole, maega tau. Engkai Nabitta pole, makkedde maneng tauwe. Melo tokka makkedde, na de ullei. Dalam mimpinya. Meloka makkedde de ullei. Makko mani bateku makkuraga, makkatenni na magai, na de ulle makkedde. Laloi Nabitta ku yoloku, nappa napodangnga makkeda de mulle makkedde. Sampai kapan pun kau tidak bisa berdiri. Pas peseddingi, langsung lumpuh, tidak bisa bergerak. Stroke kennai. Kemudian dari situlah bertahun-tahun kena tuli nawa-nawai maga maknana iye, tappa dingerang. Oh, tannia toga iyaro ko mabbarasanjiwi tauwe na de wakkedde, makkedde maneng tauwe. Kemudian dari situ dia berdoa, "Eh, Puang, iyako talengnga kesempatan untuk sembuh, ulle makkedde, ulle jokkae, maka iyako mabbarasanji te, mappammulai pammulanna mena makkedde." Dan ternyata besoknya pas subuh, dia bangun dan bisa berdiri. Iyanaro passabareng, iyana pammulai te barasanji, tappa makkedde memenni. Itu Rasulullah hadir. Biasa tane gurutta makkeda, "Pekko maknane ro hadere Nabitta?" Aganna hadere, makkeda gurutta, "Pakinai." Ini yang analogi sederhana di sini. Iyalah listrik ipakewe kenroi pusana. Engkai okko Bakaru, Penrang. Tapi maneng engkai pake okko Belawa. Nasaba engka jaringan. Itu nur. Iya ko meloki pahadere Nabitta, maka buat nur jaringan itu. Itu nur jaringan itu salawat. Makanya itu tau massalawae nasumpungi lokko Nabitta, nurna Nabitta. Makanya listrik juga begitu, ipasisumpungi nappa ilolongeng seteronna. Iya ko ipaccurangi kaballe, de itu nametu lampue. Tapi bisa disambung, okko ipenra pusana, bisa dipakai di sini. Kenapa? Karena kita menyambung. Makkiro, jadi itu massalawae mappasisumpung lao Nabitta. Walaupun salawat itu banyak, Pak, maega rupanna salawat. Tapi salawat kaminang sukue dalam hadis Bukhari adalah salawat di tahiyat akhir. Tahiyat paccappurengnge. Iyatu tahiyat sitongenna salawatmi. Iya mintu at-tahiyyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah, salamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na iya tu ko tahiyya e dua mi wajib, syahadat mi na salawat. Makanya ko engka tau ko pa de nassempajang, nasaba de napalai bacana sempajangnge, tasuroi lao manaya pak guru massempajang. Magampang ladde bacana sempajangnge. Lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya engka tau de napala iya lima ewe, suroni mate. Allahu Akbar, yapala to? Fatihah, yapala. Syahadat, salawat. Iya mitu wajib ko tahiyya. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib, syahadat wajib, salawat wajib, bere selleng lao tau wajib. Gerakanna mi wajib, sunnahna bacaan. Jaji itu roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tahiyya pammulangnge sunnah. Tahiyya paccappurengnge wajib. Bacana tahiyya e wajib, syahadat mi na salawat. Jaji ko engka tau memang sempajang pa nakkeda de wapalai bacana, tasuro bani mapala iya lima ewe. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Makkeda, aga na pe ubaca ko roko, ka ko de gaga wisseng. Akkeda bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Nappa makkeda gurutta, sederhananya begini. Iya ko de muissengi mapala iyaro siaga rakang loroe, siaga rakang assarae, lao banno mabbere jama ko masigie. Iya ko kampa ni imangnge, kampa toni. Daripada de tajamai. Paikiro na makkeda makkada ro tumbala linromu de gamu lolongeng, agana. Makkeda gurutta kali Sidenreng, itimbang makkapai tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itaja, ko de ga mujama de ga itajang. Iya ko engka laporan makkibua de to teppa itikkeng, ko de ga laporan langsung ko itikkeng. Makko mati itu sitongenna, nangka mau sampajang mujama jama laloi. Imonri pi napassukkui. Puangnge panissa mo, Puangnge kekurangatta. Pakami tu tau massempajang, Pak, jaji Allahu Akbar. Naita maneng pala kajena tauwe. Apa memang kalbu begitu, iya tu watakkalebu siba atie de napada. Iya ko watakkalewe tu mukassara, anrena makassara. Manu, iti, anrena tu tello. Tita gare, ko malase watakkalewe, namo nasu palekko cia to laba. Air putih satu gelas tidak bisa masuk, magai, malase watakkalewe, makko mati tu ruwe. Iya ko ruwe malasa, nappai tellu ayat nabaca imangnge tuli makkedani, ahem. Bettuangenna rokok no, tau malasa tinna iya tu. Begitu sebenarnya, Pak. Nah, kemudian yang terakhir, sijanna lebih maceram. Kemudian, upasengi. Makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usahakan Ibu, semakin banyak salawat, semakin diangkat derajat. Iyanatu nakkeda gurutta, setiap jam kau bersalawat, maka engkau akan diangkat derajatmu setiap jam. Setiap menit kau bersalawat, derajatmu diangkat oleh Allah setiap menit. Setiap detik kau bersalawat, maka setiap detik pun akan diangkat derajatmu oleh Allah. Tau megae salawatna, iyanatu tau sibawa Nabitta matu ko suri munri. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulanna lettu cappana, iya tona ciddi tala. Tala lalu iya ciddi. Kega? Aja lalo na de tabacai Sayyidul Istighfar setiap hari satu kali dan malam hari satu kali. Tafala mero. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tafala. De, tabukkai tane Ustaz Google. Takati Sayyidul Istighfar. Maka Nabitta, siapa yang membaca satu kali di siang hari, namate iya tossoi isa suruga. Dijamin itu. Iya ko nabaca cicak ko wenni namate tu wenni, jamin isa suruga. Iya ko de tapala iyaro kada malampe laddai, iya banna pe tellu, akka tellu tabaca. Allahumma ajirni minan nar. Tapalani? Allahumma ajirni minan nar. E Puang, tapabelaika pole neraka. Maka Nabitta, siapa yang membaca tiga kali, maka neraka akan menutup pintunya. Jadi, tattutu pintunna neraka. Tapi hati-hati ki, salah tappukai. Allahumma ajirni. Maka nakamaki, Allahumma dakhilni. Yako Allahumma ajirni, e Puang tapabelaika, minan nar, pole neraka. Yako makkedaki Allahumma dakhilni minan nar, e Puang tapattamaka ranaka. Kanja si sapa paddoangetta. Ini. Saya kira, iyana upangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.